Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan sayyidana abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma fa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahu maulanal azim. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari beusabe-sabe hana pre-pre geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe beurbagai macam rahmat dan nikmat, sehingga deungon kudrah dan iradah-Nya lah bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe banmandum ka dapat tameusapat, tameuduek rapat bak saboh teumpat di halaman balée nyang geutanyoe cinta, deungon maksud dan tujuan hana laén, seumata-mata untuk tapeurayeuk, tasambot uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus tajak deungoe mau'izah dan nasihah nyang mudah-mudahan kiranya tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, peue mantong narit nyang iteubiet meulalui lidah ulôn tuan nibak malam nyoe bermanfaat khususnya bagi ulôn tuan pribadi, sekaligus menjadi bahan renungan, beujeuet keu peunawa bagi abu-abu, umi-umi, adék ulôn tuan sidang jamaah nyang berbahagia. Rahmat dan sejahtera tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala pula beusabe-sabe hana pre-pre neucurahkan kepada Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kerabat, sahabat beliau sekalian, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para alim ulama nyang muktabar, nyang mantong na sidroe dua sapat teuk di ateueh rueng peurmukaan donya umumnya, dan para alim ulama nyang mantong na sidroe dua sapat teuk di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Aceh teucinta sibagoe sirajan munira. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beuneupeupanjang umu, neupeusehat badan dan pikeran para beuliau, gurée-gurée geutanyoe beusama, sehingga mampu neupeutunyok geutanyoe siuroe demi siuroe, sehingga beunar adanya keuhidupan geutanyoe banmandum di dalam keuhidupan nyang neuridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilikot nibak nyan kata ta'zim wa ikraman ulôn tuan, terutama sekali kepada ayah bersama umi dan keluarga nyang ka neumeureuôh-reuah, neumeususah payah neupeudong balée nyang lagée nyoe rupa, sekaligus neudidik geutanyoe uroe maupun malam mulai daripada aleh ba. Kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala beuneubi balasan nyang setimpal kepada beliau, itulah syurganya Allah, syurga Jannatun Naim. Pula kepada hadirin wal hadirat, ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, adik abang sidang jamaah hamba Allah asoe syeuruga. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, perlu diketahui nyang berbicara bak malam nyoe bukanlah seorang ulama, kon ahli pendakwah lagée Walid, kon. Artinya ulôn tuan bukanlah singa podium. Tapi na sigoe dua goe ureuëng undang, mungkin karena na nyang berhalangan nyang peunoh deungon harapan. Syukur alhamdulillah bak malam nyoe geutanyoe sama-sama bertatap muka. Hendaknya tameulakée bak Allah Ta'ala beuna barakah pertemuan geutanyoe malam nyoe dan beumeurumpok ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, sebelumnya cit takalon bacut peue teuma balasan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi ureuëng-ureuëng nyang meukhauri maulid, bagi ureuëng-ureuëng nyang merayakan uroe lahé Nabi. Peue beutôi lagée Wahabi laknat peugah meunyoe tapeulahé, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan lé geutanyoe ka tapeubuet buet mungkar, atawa kon meunan? Kita lop sama-sama kitab Raudhatut Thalibin halaman 415. Di dalam kitab tersebut, salah sidroe ulama bernama Imam Yafi'i Al-Yumna. Neupeugah lé beliau, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Siapa saja yang mengumpulkan saudaranya untuk merayakan hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hayya'a ta'aman, lalu dipersiapkan, disediakan makanan, wa akhla makana, dipersiapkan tempat, wa amila ihsanan, mereka semua melakukan perbuatan yang baik semata-mata syukur kepada Allah, bukan untuk riya dan sebagainya. Wa sara sababan li qiraatih. Rupanya dengan na perayaan maulid dibacakanlah salawat-salawat kepada Rasulullah. Dengan na perayaan maulid diceritakanlah kehidupan Rasulullah dan perjuangannya bersama para sahabat. Kata beliau, "Ba'asahullahu yaumal qiyamah." Ureuëng nyan banmandum akan neubangkit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala uroe kiamat, ma'as sadiqin, beserta para ahli-ahli sadiqin, wa syuhada'i was salihin, dan bersama ureuëng-ureuëng saleh dan ureuëng-ureuëng nyang syahid, wa yakunu fi jannatin na'im. Teuntée teumpat ureuëng nyan banmandum adalah di dalam syurga Jannatun Na'im. Na rugoe tapeurayeuk maulid mi? Nyan kalon. Bahkan neupeugah lé ulama nyang laén gurée daripada Imam Ghazali, nan gobnyan Syekh Sirri As-Saqati. Peue neupeugah lé beuliau, "Man qusida mawadhi'." Soe mantong nyang ijak bak saboh teumpat, rupanya bak teumpat nyan yuqra'u fihi li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bak teumpat nyan teungoh geubicarakan peurjalanan keuhidupan Rasulullah. Faqad qasada raudhatan min riyadil jannah. Maka sungguh dia itu telah mendatangi satu kebun daripada kebun syurga. Pakon meunan? Li'annahu, karena bahwa sungguhnya ma qusida dzalikal maudhu', han mungkin ureuëng tersebut geujak bak teumpat nyan, illa li mahabbatir rasul, kecuali semata-mata karena cinta kepada Rasulullah. Man peue teuma hasé meunyoe geutanyoe cinta keu Nabi? Rasulullah bersabda, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe sibarang kasoe nyang cinta keupada lôn, niscaya dianya akan bersama lôn di dalam syuruga. Hana neudeungoe lé meunyoe. Peue teuma geutanyoe akan bersama Rasulullah dalam meunyoe cinta kepada Nabi. Soe teuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyan, Teungku? Na kamoe deungoe-deungoe mak Nabi, ayah Nabi kafé. Peue nyoe meunan? Nyan peureulée tateupeue. Nyoe hinoe kheueh membuktikan nyang bahwa ileumé peungeutahuan sangat peunteng, mi meutuwah, apalagi nyoe masa. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana tajak beuet, jeuet jipeungeut nyang cukôp peudeh, meunyoe nyang peungeut nyan peureuté ureuëng bangai. Maka meunyoe lé geutanyoe hana tajak beuet, mi meutuwah, abu nyang berbahagia, nyang sunggoh berbahaya. Hék taibadat pula caloe lé geutanyoe uroe malam, tapi ibadat geutanyoe hana tueng oleh Allah Taala. Leubeh-leubeh lom kaitan deungon masalah iman. Lé geutanyoe rupanya meu Allah gohlom taturi. Cula caloe taibadat uroe malam, rupanya ibadat geutanyoe neutulak oleh Allah Subhanahu wa Taala. Penyebab dasar pakon? Karena lé geutanyoe hana taturi Allah. Sehingga kon na ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Hana, hana. Baru seungab neukalon. Rupanya payah pakai ubat, ya. Walau pih na tan meuguna sia-sia hana-hana. Walau pih na tan meuguna sia-sia. Hana guna lam udeb sampai tapuja Allah, hana guna ibadah Allah taturi hana. Hana guna lam udeb ratéb sampai bak babah, meunyoe tan taturi Allah, saban cit asoe neuraka. Hana, hana, hana meuguna, bandum nyan sia-sia. Hana meuguna. Hék mantong taibadat cula caloe, rupanya Allah gohlom taturi. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Teungku, mi, Allah nyan soe?" Itanyong, iban neujaweueb. Ai bék ngu keunoe neujangak. Meunyoe na ureuëng tanyong, soal jika kita ditanyai orang kita, "Siapa Allah itu?" Ibu jawab bahwa, "Soe Allah?" Halo, Allah nyan soe? Tuhan. Tuhan nyan soe? Allah. Allah nyan soe? Pat WC lôn mandum lé. Nyan kalon. Maka beuna ileumèe. Bahkan meunyoe Allah hana taturi, iman hanjeuet keubuet, geutanyoe mantong rôh di dalam kategori kafir. Óh na kadar sah iman supaya neuakui geutanyoe meuiman dan sah ibadah, tayakin Allah nyoe sibagoe Tuhan seumata-mata, hana laén nyang sah meunjadi Tuhan meulainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan ka meumada iman geutanyoe tapi teutab beudesya. Pakon meudesya, Teungku? Dikarenakan lé geutanyoe han mampu tabuktikan adanya Allah. Meunyoe kheun lam kitab, dikarenakan lé geutanyoe gohlom mampu tawujudkan dalil-dalil walau dalil secara ijmali, dalil secara global, dalil secara umum. Óh itanyong lé gob soe Allah, Allah adalah saboh zat nyang wajéb na, nyang na hana meukareuna, wajéb geutanyoe taseumbah deungon seubeuna-beunarnya. Nyan keuh nyan keuneuk jaweueb, Teungku, nyan. Itanyong lé gob toh bukti na Allah, hai bukti na Allah na geutanyoe. Ngon na geutanyoe rot sagoe toh itunyok keu na Allah, nyan hana kutu'oh jaweueb lé. Ka meumada, ka meumada. Itulah yang dimaksud dengan dalil ijmali. Artinya, meunyoe trok sampoe tameurunoe lé geutanyoe tatu'oh bagi istighna dan iftiqar. Tatudok bagi-bagi sifeuet Allah Ta'ala na 20. Siblaih boh itamong lam istighna nyang wajéb, sikureueng boh itamong lam iftiqar, keumudian banmandum sifeuet Allah masuklah di dalam kalimah makna la ilaha illallah, nyan fardhu kifayah, wajéb jeuet lam saboh gampông sidroe. Brat atra nyan, Teungku, han ék lé aphai ka tuha, Teungku. Hai, hai, ponda bajée padub boh ka na phai. Resep kueh padub boh ka na phai. Nyan jeuet lagoe, pakon nyoe han jeuet nyoe? Maka meurunoe ileumèe tauhid wajéb mi meutuwah abu nyang berbahagia. Meunyoe droeneuh hana mampu neupeulajari tauhid, neupahami sampai trok keupada iktikeuet 50, desya teutab. Walau iman ka geuakui, artinya ibadat nyang tapeubuet teutab sah. Begitu pula lheueh taturi Allah, beutaturi Rasulullah. Nabi Muhammad wajéb taturi lé geutanyoe. Ho ka gurée-gurée nyang na lam dayah beumampu tatulak-tulak syubhat nyang ipeulahé lawét nyoe lé kaum orientalis, kaum Wahabi-Wahabi, nyan beumampu tatulak. Kiban cara tatulak, ipeugah lé Wahabi, mak Nabi dan ayah Nabi kafé. Pakon? Awaknyan imat di ateueh hadih na salah sidroe peumuda Arab bertanya, "Ya Rasulullah, di mana ayahku sekarang ini?" Nabi neujaweueb, "Abika wa abi finnar, ayah gata dan ayah lôn dalam neuraka." Ci tanyong siat bak Wahabi nyan na ibeuet. Meunyoe teukeudi na ibeuet mustalah hadih sunggoh paham pakiban kaedah cara mengambil hukum daripada hadih. Apabila mupa antara hadih dhaif dengan hadih kuat, tinggalkan hadih dhaif. Apabila bertentangan antara ayat mutasyabihat dengan muhkamat, dahulukan muhkamat. Maka mutasyabihat itu perlu ditakwilkan. Na hadih laén nyang leubeh kuat. Toh hadih laén daripada Abi Hurairah, riwayat daripada Imam Bukhari. Lam istilah mustalah hadih, nyoe hadih nyoe sahih, Teungku, sahih lidzatih kon li ghairih. Diri matan sahih, diri sanad juga sahih. Toh hadih nyan neupeugah lé Nabi, "Bu'istu min khairi quruni bani Adam qarnan fa qarnan." Lôn neuutus oleh Allah Ta'ala keunoe lam donya daripada sebaik-baik keturunan daripada keturunan Bani Adam. Qarnan fa qarnan, meunyoe geutanyoe boh makna lam dayah, nisbah satu keturunan maka satu keturunan. Artinya peue teuma? Lôn geu-utus oleh Allah Taala keunoe lam donya melalui daripada sulbi-sulbi mulia berpindah kepada sulbi yang mulia. Daripada rahim-rahim yang mulia berpindah kepada rahim-rahim yang mulia. Hatta kuntu fil qarnil ladzi kuntu fih. Sehingga adalah lôn di dalam saboh keturunan, yang adalah lôn di dalam keturunan tersebut, itulah Bani Hasyim dan Bani Muttalib yang merupakan orang termulia di kota Mekah Al-Mukarramah. Maka nyang peugah ayah Nabi, mak Nabi kafé, tameudoa beugeulaknat lé Allah Taala. Pakon tapeugah meunan teungku, andai na ureuëng kheun keu mak droeneuh kafé, keu yah droeneuh kafé, éh beungéh neuh. Begitu pula Rasulullah merasa sedih ketika ayah Nabi, mak Nabi tapeukafé, sedih. Watée ayah Nabi dan mak Nabi ipeukafé, droeneuh na beungéh? Hana. Beungéh. Brat beungéh. Meunyoe brat beungéh, teunak Wahabi. Iya peukafé ayah Rasulullah. Rasulullah ureuëng neupeumulia oleh Allah. Tapeuseudeh até ureuëng nyang geupeumulia oleh Allah, teuntée ureuëng nyan akan neukutok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Padahai óh watée takalon silsilah Rasulullah, mi meutuwah abu nyang berbahagia, ubena keuturonan-keuturonan Rasulullah ban-bandum ureuëng mulia. Keunan ingat neumi, Nabi Allah Ibrahim na dua boh peurumoh. Nyang pertama bernama Siti Sarah. Nyang keudua, neuk keunoe ka jangak. Nyang keudua, soe nan aneuk Nabi Allah, nyang peurumoh Nabi Ibrahim? Nyang pertama Siti Sarah, nyang keudua Siti Hajar. Dari Siti Sarah lahé aneuk Nabi Allah Ibrahim bernama Ishak. Dari Ishak lahé Yakub. Itulah keturunan Bani Israel. Kemudian dari Siti Hajar lahé aneuk Nabi Allah Ibrahim bernama Ismail. Dari keturunan Ismail itulah wujud bangsa Quraisy, bangsa mulia di kota Mekah yang merupakan asal usul keturunannya Rasulullah. Maka mi meutuwah abu nyang berbahagia, meunyoe takalon sejarah, óh watée takalon asal usul silsilah Rasulullah, ibunda Nabi bernama Aminah. Aminah aneuk daripada Wahab. Wahab aneuk daripada Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk daripada Zuhra. Zuhra aneuk daripada Kilab. Takalon keuturonan Rasulullah blah rot ayah neuk meutuwah. Kini kalon blah rot ayah Nabi. Ayah Nabi bernama Rasulullah. Ka göt lom. Soe nan ayah Nabi bernama Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk, meu'ah mi, boh, nyoe payah meu'en ngon aneuk miet. Nyoe payah meu'en ngon aneuk miet, beutôi walek nyoe. Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusai aneuk Kilab aneuk Murrah aneuk Ka'ab aneuk Lu'ai aneuk Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk, keujeuet manok. Dasar aku. Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk. Brat mak ilako. Hai, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk, keujeuet maoh. Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Utbah, Utbah aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'ruba, Ya'ruba aneuk Yasjuba, Yasjuba aneuk Nabat, Nabat aneuk nyan nyang cukup raya Isra. Beujeuet. Mi, mi. Lé geutanyoe óh watée han jeuet teumeuseue doa-doa kan? Nyoe pura-pura hana jiteupeue. Aneuk geutanyoe ka na ijak bak TPA. Na ijak bak TPA, na ibeut-ibeut bak peue lom geukheun bak TK-TK. Watée iwoe neuyue ulang ata meurunoe. Neuk, ibaca doa makan. Neuk, ibaca doa buka puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ulang sigoe teuk, hana gét paih, padahai mai gohlom gét jeuet. Ya, meunan jih. Na neudeungoe? Maka keuturonan Rasulullah kareuna gohlom jeuet neuk, neuyue ulang pat bak sinyak-nyak jeuet. Ka muphom? Maka beujeuet, ka jeuet neuk. Ka jeuet neuk. Gohlom. Deungoe sigoe teuk. Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudhar, Mudhar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan. Adnan aneuk Udda, Udda aneuk Muqawwim, Muqawwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'ruba, Ya'ruba aneuk Yasjuba, Yasjuba aneuk Ismail aneuk Ibrahim aneuk Tariyah. Nyan neukalon. Maka, meunyoe teukeudi tapeugah hadis yang diriwayatkan oleh Wahabi menceritakan ayah Rasulullah itu kafir, salah total. Karena di dalam hadis tersebut terucap kalimat abika wa abina. Abi dalam bahasa Arab sering terpakai kepada paman. Meunyoe ayah kandong geukheun waladun, waladi, ayah kandong lôn. Sama lagée dalam Al-Quran. Allah menceritakan tentang ayahanda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Geukheun hinan abi, soe abi geuseubut lam Al-Quran? Azar. Ha? Ha? Azar. Azar nyan kon ayah Nabi Ibrahim nyang ukée-ukée patong. Azar nyan adalah paman daripada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka ayah kandung daripada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam bernama Tariyah. Bék hana meuho, bék neupeugah ayah Ibrahim itu kafé. Deungoe beugét. Ka muphom? Mi, nyan keuturonan Rasulullah nyan wajéb beujeuet. Wajéb. Sehingga mi meutuwah abu nyang berbahagia. Rasulullah ureuëng nyang mulia teuntée lé geutanyoe beuteuingat terhadap peristiwa kelahiran beliau. Maka Allah wujudkan saboh peristiwa sigohlom beliau lahé. Sigohlom lahé Rasulullah keunoe u donya, lam thon nyan na saboh peristiwa neuk nyang geupeunan deungon peristiwa gajah. Na teuingat neuk, neuk, na teuingat keuh? Rupanya bak watée nyan na saboh pasukan gajah berjumlah 60 ribée droe, satu pleton. Reuncana bak watée nyan ingin menghancurkan Ka'bah, geupeunan deungon pasukan Abrahah. Soe Abrahah nyan teungku? Gubernur daerah Yaman. Watée nyan daerah Yaman mantong dikuasai oleh sidroe raja bernama Habasyah ataupun Habasyah, daerah kawasan Ethiopia. Lé Raja Abrahah, rupanya ka lheueh ipeudong saboh gereja di nanggroe Yaman nyang cukup mewah. Bertujuan Raja Abrahah supaya ubena manusia termasuk masyarakat Arab bék lé geujak peubuet ibadat di samping Ka'bah. Rencana Abrahah ingin mengalih semua manusia beribadat di dalam gerejanya yang indah bernama Gereja Al-Qullus. Dikirim utusan u kota Makkah, "Hai seluruh masyarakat kota Makkah, nyoe haji nyoe hanjeuet lé peubuet hinan di samping Ka'bah. Nyoe haji meurumpok nyoe meusti keudeh jak peubuet ubena ritual-ritual ibadah haji di samping Ka'bah dalam gereja yang telah dipersiapkan oleh Raja Abrahah bernama Gereja Al-Qullus." Rupanya meusidroe masyarakat hana patuh dan taat. Nyoe keuh asal mula penyebab berkeinginan Raja Abrahah ineuk peuanco Ka'bah Baitullah agar banmandum manusia beralih ibadat di dalam gereja tersebut. Watée trok musém haji dikalon di Raja Abrahah, meusidroe masyarakat hana peureumeun, hana pakoe, hana peuduli. Beurangkatlah Raja Abrahah nyang tujuan pokok peuanco Ka'bah. Tapi Allah yang merupakan pemilik daripada Ka'bah Baitullah. Apa yang terjadi? Di dalam Al-Quran Allah abadikan ceritanya. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Tidakkah engkau perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlakukan pasukan-pasukan bergajah? ألم يجعل كيدهم في تضليل. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan tipu daya mereka dalam keadaan sia-sia? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Allah Ta'ala ketika itu mengutus yang namanya burung ababil. ترميهم بحجارة من سجيل. Burung ababil itu melempar mereka dengan batu-batu tanah keras madiin daripada neraka. فجعلهم كعصف مأكول. Maka jadilah semua mereka laksana dedaunan yang dimakan oleh ulat. Nyan na po mandum. Peuseungab nyan. Memang meunyoe jaga aneuk miet, sapeue nyoe tapeulaku neukalon. Nok, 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 ci dua, nok. Nyoe peureuséh lagée tadakwah lam pasai, tameu'en ngon aneuk miet. Hana masalah, ilong neuduek mantong, neuduek mantong. Ya, asalkan neuduek ka beres. Seumajoh, seumajoh aju, nyang éh, éh aju bah. Ha, nyang teungoh, teungoh aju, hana masalah. Éh aju, nyang han ék lé bleuet, éh aju. Ka, duek aju. Lam buleuen nyan, lam thon nyan lahé Rasulullah. Watée ka lahé Nabi neuk meutuwah. Muhammad kecil itu ibarat geutanyoe karena beliau manusia biasa. Ada makan, ada minum, ada sedih, ada tidurnya. Maka bak watée nyan kali pertama nyang peususu Nabi adalah ibunda beliau tercinta bernama Aminah. Tidak lama kemudian ie susu Aminah meungering, tho kering. Lalu geusambong susuan Rasulullah oleh Suwaibah Aslamiyah. Soe Suwaibah Aslamiyah nyan neuk? Hai si ureueng nyan ureueng agam pane tu cui kam ka ka jaweueb aju. Suwaibah Aslamiyah nyan soe? Sidroe lamiet inong nyang geupeumeurdeka lé Abu Lahab. Bak watée Suwaibah geujak lapor bak Abu Lahab, "Abu, Abu, peue teuma? Peue teuma? Peue teuma? Aneuk Aminah ka lahé." Tika ulang sigoe teuk. "Aneuk Abdullah ka lahé, keuponakan lôn ka lahé." "Beutôi, beutôi. Meunyoe beutôi keuponakan lôn ka lahé, maka gata meurdeka." Watée trok Abu Lahab u rumoh, biet-biet geukalon, "Oh, nyoe lagoe keuponakan lôn ka lahé." Seunang that-that Abu Lahab watée nyan. Maka Abu Lahab cukup sayang keu Nabi. Pajan mulai Abu Lahab benci Rasulullah? Ketika beliau telah mendakwahkan dirinya sebagai, awai cukup sayang Abu Lahab keu Nabi. Kan sering lé geutanyoe lam gampông teungku kan? Nyan watée phon peudong balée cukup sayang geuh keu teungku, geujok kayée-kayée dan sebagainya. Rupanya bak saboh malam geukheun di teungku, "Hai, rugoe mantong neujok kayée peudong balée meunyoe neuseumayang tan." Sidroe aneuk ka beungéh geududoe karena geuyue iba, nyang keu nyan model Abu Lahab. Abu Lahab meunan cit, awai kok sayang geuh keu Nabi. Pajan beungéh keu Nabi watée geudakwah Abu Lahab untuk menuhankan Tuhan yang satu, Allah Azza wa Jalla. Hinan awal mula phon Abu Lahab benci Rasulullah. Rupanya mi ka lalée geulom. Keunoe neujangak. Rupanya mi kon, di nanggroe Arab ka meuadat. Meunyoe teukeudi lahé aneuk atawa cucoe geuyue peususu bak ureuëng-ureuëng inong gampông. I Arab meunan, ka lagée bak geutanyoe. Hideh i Arab di kamoe lagée nyan mandum. Maka geucok Muhammad keucil lé Abdul Muttalib meunyoe kheun geutanyoe geuba bak peukan. Karena bak peukan kota Meukah trok ureuëng-ureuëng inong gampông jak mita aneuk miet. Meunyoe kheun geutanyoe jak tueng upah peususu aneuk gob, meurumpok bayaran. Lhée uroe meuturot-turot geucok Muhammad keucil lé Abdul Muttalib, meusidroe hana ureuëng tanyong. Pakon meunan? Karena umum sudah ada berita bahwa beliau anak yatim dan beliau anaknya orang miskin. Hai geutanyoe tajak tueng upah mi. Pane tajak tueng aneuk ureuëng gasien? Karena tujuan geutanyoe bayaran beuleu. Uroe keupeuet, sekitar poh 6 seupôt, tatkala Abdul Muttalib trok neuwoe u rumoh neuseurahkan Muhammad keucil keupada Aminah. Tiba-tiba cit ka lagée nyan keuheundak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na salah sidroe wanita gampông bernama Halimah, keturunan daripada suku Banu Sa'ud. Makanya terkenal dengan nama Halimatus Sa'di, karena suku Bani Sa'ud. Lé gobnyan geujak ngon lakoe geuh u kota Makkah, reuncana geujak mita aneuk miet untuk geutueng upah peususu aneuk gob. Geutanyoe ureuëng gasien, Teungku. Kendaraan nyang geupakée lé Halimah bersama suami bak watée nyan keuleudée capiek. Keuleudée capiek kendaraan, Teungku, man keu hana beda lagée Honda Super John rhot ranté nyan kan. Saboh ilangkah ukeue tujoh matret u likot. Ka keuh lé Halimah bak watée nyan geujak-jak na trok-trok tan, trok-trok tan, geujak-jak na, geujak-jak na trok-trok tan, karab poh 6 seupôt barô trok u kota Makkah. Geuwét-wét, geuputa-puta, geuputa-puta, geuwét-wét bersama suami meusidroe aneuk miet hana lé, lapak-lapak ka abéh itôb. Geudong lé Halimah watée nyan ngon lakoe geukheun, "Bang, pakriban tapeugét, Bang? Peubeukalan tajak woe pih ka meunipis. Untuk taneuk tinggai hinoe han meumungkinkan, nyoe meusidroe aneuk miet hana keuntungan bagi geutanyoe, pakriban, Bang?" "Hom teuseurah keupada gata. Bang, tajak woe laju keudeh jeuet. Mungken uroe nyoe hana raseuki geutanyoe jeuet hai dek meutuwah." Rupanya bak watée suami Halimah geupuet ulée keuleudée reuncana geuneuk woe u gampông, dari jiôh na ureuëng hôi, "Halimah, Halimah!" Geukalon, "Soe nyan?" "Oh, soe roh?" Rupanya mi meutuwah abu nyang berbahagia, itulah Suwaibah Aslamiyah. Meuturi dua geuh. Geujak Suwaibah geumeurumpok ngon Halimah, "Tiban, hana meurumpok raseuki sapeue uroe nyoe?" "Hana, hai Suwaibah, hai nyoe kamoe meujak woe, kapan lom gata jiôh neujak woe hana neupuwoe sapeue pih." Meunoe Suwaibah, "Na tadeungoe-deungoe pat na aneuk miet meusidroe teuk, i kamoe marangkaban pih jeuet." "Oh, na. Toto hinan ilong hinan tinggai ilong." "Oh, cuma meunoe Halimah nyan aneuk ureuëng gasien, aneuk nyan lom aneuk yatim." Geutanyong lé Halimah bak lakoe, "Bang, pakriban, Bang, meunurot droeneuh, Bang?" "Hom bak gata hai dek meutuwah. Ureuëng gasien, Bang, takot-takot hana bayaran, pakriban cara?" "Alah, mudah-mudahan na raseuki ngon beureukat aneuk manyak meutuwah nyan." Beurangkatlah Halimah bersama suami, geutamong lam rumoh ibunda tercinta Aminah. Hasil musyawarah daripada keluarga Rasulullah dengan Halimah, geupeususu Rasulullah selama 2 tahun. Geucok Muhammad keucil lé Halimatus Sa'diyah geutingkue laksana tingkue geutanyoe hinoe di Aceh. Geupeuék di ateueh keuleudée capiek, subhanallah, mi meutuwah abu nyang berbahagia. Deungon beureukat mukjizat Rasulullah dari ubit neukon neupeuleumah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keuleudée capiek puléh capiek. Nyan neukalon. Itanyoe Honda gob barô ibloe baroesa Nmax, BL mirah, ban taék itanyoe pelak patah. Nyan duek brok tabiat. I Rasulullah keulidée patah peulak, keulidée patah peulak. Keutika geuék Rasulullah, peulak-peulak tagot lom. Sehingga watée tuwoe Halimah, masya Allah, mi meutuwah Abu yang berbahagia, cukôp teuga ka iplueng keulidée meutuwah nyan. Tuguduk, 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 cukôp teuga ka iplueng. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang awai woe banmandum tinggai likot. Na nyang tanyong dari likot, "Halimah, Halimah, nyan keundaraan barô nyoe." Hana geupeureumeun lé Halimah buet droe geuh. Tuguduk, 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 cukôp tajam ka iplueng. Na nyang tanyong lom, "Halimah bék sombong, hai, nyan keundaraan barô nyoe." Hai geudeungoe lé geujaweueb lé Halimah, "Kon, kon, nyoe mantong super nyoe awai, cuma Prestone ka meugantoe Kawasaki Ninja." Cukôp tajam ka iplueng. Gara-gara tajam iplueng i keulidée meutuwah nyan, meubagaih trok Halimah u rumoh. Watée ka trok u rumoh, neukalon ateueh wajah Rasulullah berbeda dengan aneuk miet laén mi meutuwah Abu yang berbahagia. Namun yang namanya manusia, nyan dub jiôh peurjalanan ka teuntée grah. Neucok Muhammad keucil oleh Halimah, meuáh mi beuh, meuáh. Rupanya meunurot riwayat nyang na nenen lé Halimah blah rot wie, rot uneun liem sapeue na. Nyoe nenen, alah peue nan-nan keudeh aneuk. Peue nyang nan-nan keudeh. Geupeuab keu Nabi watée nyan, geutulak lé Nabi han geutem piep. Geupeuab lé lom, geutulak lé lom. Cukôp treb keujadian teungku, tulak, tulak, peuab, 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 tulak, tulak. Hai nyoe cukôp treb keujadian. Teungoh peuristiwa tulak, tulak, peuab, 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 tulak, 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 peuab, geucukéh lé Nabi blah rot uneun. Watée geucukéh lé Nabi blah rot uneun deungon mukjizatnya jaroe Rasulullah, wah, ka na rot uneun. Geukalon lé Halimah, ka na lagak. Geuhôi lakoe geubagah-bagah hai. Mbah! Hai nyoe hai. Yeh nyoe ka na. Tahu geulé lakoe Halimah, boh pui sura, ka na ka keunai keudeh. Pakon Allah Ta'ala neupeuliem mom Halimah blah rot uneun, rupanya neupeusiap khusus keupada Nabi Muhammad. Pakon Rasulullah han geutem piep mom Halimah blah rot wie? Karena rupanya mom blah rot wie pernah ipiep lé aneuk manyak laén. Geujaga babah Rasulullah bék meujampu ngon babah ureuëng la. Kan beda teungku kan? Rasulullah dari ubit geukon ka geujaga babah oleh Allah bék meuligan ngon babah gob. Geutanyoe ata-ata gob hai pih teurupah kan? Nyan kala. Maka jih bék meusaban-saban droe. 2 thon Rasulullah lam rumoh Halimah mi, teurasa bagi Halimah sang-sang barô 2 minggu. Pakon meunan? Rupanya dengan kehadiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehidupan Halimah berubah drastis. Nyang beurokon udeb meueuntem panyeng, kaméng krempeng-krempeng. Deungon hadir Rasulullah, kaméng cukôp tumbon-tumbon, ié susu cukôp jai. Bahkan pernah lé saudagar-saudagar kaya laén ikheun bak ureuëng peurabé kaméng, "Hai, kapeurabé kaméng lagée Halimah peurabé, kakalon kaméng Halimah cukôp tumbon-tumbon." Rupanya tumbon kaméng Halimah kon wab meurot, teutapi wab beureukat hadirnya Rasulullah. Begitu pula lam gampông geutanyoe. Mungken lawét nyoe lé geutanyoe mudah raseuki kon kareuna cuma neuuseuha goh lom teuntée. Pakon cit? Na idong balée nyoe pat saboh lam gampông na tinggai. Han cocok nyoe sang lagée nyoe mantong idong tiang, han cocok. Na blang hinoe. Blang na hinoe. Na neukeumeukoh-meukoh lawét nyoe. Hana lé-lé lagoe tiang nyoe. Oh, na, oh, tiang barô. Oh, so, lam blang barô seumula, ya. Ah, berarti dua goe keumeukoh nyoe ka lheueh, kan? Ah. Mudah raseuki nyang keu nyan, na idong balée nyoe pat beureukat rahmat mi meutuwah. Begitulah hadirnya Rasulullah lam keluarga Halimah. Cukup seunang Halimah. Keutika tinggai 2 goe minggu teuk keuberadaan Rasulullah bak rumoh Halimah, geukheun lé Halimah bak lakoe, "Bang, peue tra dek, Muhammad dua minggu teuk sagai-sagai geutanyoe, ma pakriban teuma? Bang taya lakée jeuet lom 2 thon teuk. Hom bak gata. Man teuk hai geubayeue pakriban cara meunyoe teukeudi hai geubayeue bang. Idong bang meunyoe lagée Muhammad bang dak pre pih jeuet nyan. Rupanya Rasulullah dari ubit geukon ka galak gob. Itanyoe ka tuha mantong murok gob. Dari ubit geukon ka seunang gob keu Nabi. Sehingga berangkatlah Halimatus Sa'diyah bersama suaminya. Bak watée trok bak rumoh, Aminah ibunda tercinta geutanyong lé Aminah, "Hai, awai that neupeuriwang lagoe. Padahai ka mantong na watée dua minggu teuk." "Kon meunan, Ibunda Aminah, tujuan langkah kamoe keunoe reuncana meuyak lakée meudua thon teuk Muhammad sajan kamoe. Tapi pakriban cara Halimah, kamoe nyoe hai lé mubayeue." "Aminah, Aminah, pre, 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 pre bak kamoe, pre." "Oh, meunyoe pre silahkan." Geupuwoelah Rasulullah kecil dalam limueng Halimah kembali lagi selama 2, tak kala genap usia Rasulullah 4 thon neuk meutuwah. Di mana bak watée nyan Rasulullah teungoh neumeu'en-meu'en bersama aneuëk Halimah bak surah geutanyoe meu'en ye-ye poh piréng keunan, teungoh geumeu'en-meu'en ngon aneuëk Halimah, trok dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. Geurupah Rasulullah bak watée nyan, geupeuéh di ateueh sineuk aneuëk batée beureubetulan iyup bak kayée, geuplah dada Rasulullah. Rupanya ikalon lé aneuëk Halimah bahwa Muhammad kecil na ureuëng rupah ubé raya teungoh geuplah dada. Wow, aneuëk Halimah ya lapor, "Mak! Mak! Putra aneuëk, Mak! Muhammad na ureuëng rupah, Mak! Muhammad ineuk plah pruet, Mak!" Watée geudeungoe lé Halimah Muhammad na ureuëng rupah, geubeudôh Halimah watée nyan geuplueng sapeue-sapeue hana geureumpok cok geusilak androe, geuplueng. Watée trok u yup bak kayée geukalon Rasulullah geuduek ateueh aneuëk batée dalam keuadaan pucat. Geutanyong lé Halimah, "Peue teuma na neuk, Mak?" "Lôn meunoe teungoh meu'en-meu'en ngon adék, Mak. Tiba-tiba na ureuëng ubé raya, Mak, neuk geurupah lôn geupeuéh ateueh aneuëk batée nyoe, Mak. Geuplah dada lôn." "Geuplah dada neuk?" "Oh, Mak." "Lalu geucok até lôn, Mak, kon, na geucok ubé noe raya itam, Mak. Geuboh u luwa, geukheun bak lôn, 'Muhammad, nyoe darah, gara-gara darah ubit nyoe kheueh paké lakoe binyoe lam rumoh tangga.'" Gara-gara darah nyoe kheueh, hai Muhammad, nyan gob mandum tam beutôi. Mulai pat keuchik keupala lorong meusidroe tam beutôi, nyang beutôi sigoe lakoe geuh. Nyoe darah nyoe Muhammad. Makanya i Nabi hana lé darah nyan lam até, ka lheueh geuoperasi lé geutanyoe mantong. Bebe bosoh raya. Maka jih akai maken tuha maken uruek parék akai. Bebe bosoh raya. Rasulullah hana lé. Ateueh peristiwa tersebut, ia that-that Halimah takot terjadi lom hal nyang han ék geuinginkan oleh Halimah, maka geucok Muhammad kecil geukeumbalikan kepada ibunda tercinta. 4 thon bersama Halimah. Na treb Rasulullah bersama ibunda Aminah, hana treb mi, cuma 2 thon sagai. 2 thon bersama ibunda, berarti usia Rasulullah jinoe 6 tahun. Bak watée Rasulullah neumeu'en-meu'en bersama aneuëk miet nyang seuusia deungon beliau, hai nan mantong aneuëk miet. Ka seupôt uroe hana iwoe-woe, maka ban-bandum trok ayah geujak seutôt aneuëk maséng-maséng. "Neuk, jak woe neuk ka seupôt, jak woe, jak woe." Meunan cit aneuëk manyak laén, "Neuk, jak woe neuk singoh meu'en lom, singoh meu'en lom." Rasulullah watée nyan hana trok ayah nyoe, hana trok ayah. Sehingga deungon geumoe geuklik geuro ie mata geuwoe u rumoh geutanyong, "Mak, peu kheueh ilôn mak hana ayah mak? Aneuëk manyak laén ban-bandum na ayah mak. Mereka itu bercanda ria bersukaria dengan ayahnya. Geubakok lé ayah, lôn na ayah mak?" Watée nyan teungoh geuklik, Aminah geujaweueb, "Neuk meutuwah. Gata na ayah neuk, akan teutapi ayah gata ka awai neucok pulang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." "Mak, biarlah saya tidak sempat menatapi raut wajahnya. Tapi biarkanlah kesempatan kepada diri saya, Mak, untuk menatapi di mana pusaranya." Geujaweueb watée nyan di Aminah, "Neuk saba, neuk meutuwah bah." Hana treb kemudian, berangkatlah Rasulullah Muhammad kecil bersama ibunda tercinta, ditemani oleh beberapa pedagang yang lain menuju kota Yasrib, tempat keberadaan kuburan ayahanda Abdullah. 2 buleuen di kota Yasrib yang kemudian berubah nama menjadi Madinah Al-Munawwarah. Neuwoe riwang Rasulullah bersama ibunda tercinta. Rupanya mi meutuwah, bak teungoh-teungoh perjalanan kembali ke kota Makkah, tiba pada satu tempat yang dinamakan dengan Abwa. Di situlah tempat ibunda tercinta Aminah diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam kandungan beulinggai ayah, 6 thon di ateueh permukaan donya, neucok pulang ibunda tercinta. Hiduplah Rasulullah dalam keadaan yatim piatu, neuk meutuwah. Maka bak watée nyan neucok Muhammad keucil oleh beberapa pedagang neupuwoe u kota Makkah. Neujok Rasulullah kepada kakek tercinta bernama Abdul Muttalib. Teungoh Rasulullah neunikmati rasa kasih sayang daripada kakek tercinta. 2 tahun kemudian, Abdul Muttalib pun neucok pulang oleh Allah Ta'ala. Genaplah usia Rasulullah sebanyak 8 tahun. Watée sigohlom neuwoe bak Allah, Abdul Muttalib ka lheueh neuwasiet, "Abu Thalib, meunyoe teukeudi lôn meulinggai donya, nyoe kumun gata Muhammad, nyoe keuwajéban ateueh gata göt, Ayah." Makanya Rasulullah, ketika kakek tercinta neucok pulang oleh Allah Ta'ala, yang rawat Nabi itulah paman Abu Thalib. Meuudeblah Nabi bersama Abu Thalib. Abu Thalib ureuëng gasien, kon ureuëng kaya, mi. Kon ureuëng kaya. Makanya Rasulullah neubantu-bantu Abu Thalib. Watée Rasulullah usia 15 thon, geukalon Abu Thalib geutat hék jak ba-ba bara dagangan u nanggroe Syam. Geukheun lé Rasulullah, "Paman, neuba lôn sigoe-goe jeuet lôn bantu droe." "Jeuet, jeuet, jeuet, neuk meutuwah." Beurangkatlah Rasulullah bersama Abu Thalib. Watée trok u nanggroe Syam, na salah sidroe rahib, meunyoe kheun geutanyoe peundeta agama Nasrani awai, kon Nasrani taun lawét nyoe. Agama Nasrani awai. Hantom peureunah geuteubiet-teubiet dalam gereja. Deuh geukalon dari jiôh, pakon ilée bak kayée banmandum sujud. Pakon ilée na awan nyang meunaungi. Teuingat Rahib Buhaira pernah diceritakan di dalam kitab Injil, akan datang penutup para nabi di kota Mekah, ayahnya Abdullah. Geuteupeue rupanya rombongan tersebut datang daripada Mekah. Geuteubiet bagah-bagah Rahib Buhaira geujak meurumpok ngon rombongan tersebut. "Hai, hai, hai, na hinoe nyang bernama Muhammad aneuk Abdullah?" Geutunyok, "Geh, ha mungken nyan hitam kon." Rupanya na nyang tunyok salah, "Hai Muhammad Abdullah cit rupanya." "Kon, kon, kon lagée nyan hi, nyoe kantong cukôp lagak." Rupanya hana treb kemudian meudeuh di Abu Thalib geumat aneuk keumuon. "Nyoe soe nan geutanyong?" "Muhammad." "Muhammad nyoe." Geupeuratikan lé Rahib Buhaira, lalu geukalon bak keuduek rupanya na stempel keunabian. Geukheun lé Rahib Buhaira bak Abu Thalib, "Meunyoe bahasa geutanyoe Teungku, nyoe sinyak nyoe bagah-bagah neupuwoe kota Makkah. Pakon meunan? Meunyoe jiteupeue lé Yahudi ipriek." Nyan Yahudi sijameun kon ka jeuet geutaun, kon cuma lawét nyoe. Kon cuma lawét nyoe. Nyoe meunyoe iteumeung lé Yahudi hana lé ipoh maté jak woe bagah. Teukeujot Abu Thalib. Man beutôi? Beutôi. Nyoe calon rasul akhirut zaman, penutup daripada nabi dan rasul, khatimul anbiya. Nama ayah kon beutôi Abdullah? Beutôi. Aneuk nyan ayah beliau meulinggai bak watée kandungan, 6 buleuen. Beutôi. Hana treb kemudian, watée 6 thon keunoe u donya meulinggai ibunda, kon nyoe meunan. Beutôi. Pakon tateupeue lé gata? Lam kitab Injil Allah telah menjelaskannya. Bagah woe Abu Thalib. Makanya Rasulullah tinggai di kota Makkah geupeurabe-peurabe binatang keudroe. Meunyoe tapeurabe-peurabe binatang ka hana meurumpok ngon ureuëng, ngon binatang sagai. Makanya cara umum peureuté rasul-rasul buet gobnyan peurabe binatang. Pakon meunan? Meunyoe binatang ék tapeurabe, meunyoe binatang ék tarawat tajaga, meunyoe peurabe ureuëng leubeh mudah. Soe mudah tapeurabe ureuëng ngon peurabe binatang, bagah mudah ureuëng. Binatang tayue wét uneuen, hana ituri uneuen jih. Tayue jak u likot, boh musoh. Tayue jak u likot, ukeue, boh sikheun. Mangat tapeurabe ureuëng. Maka Allah menguji para rasul umumnya dengan mengembala binatang. Lalu bak saboh watée na geupeugét peungumuman lé Khadijah. Geutipék-tipék bak pohon kurma, bak bangunan-bangunan, "Siapa yang ingin melamar kerja, maka saya membutuhkan tenaga kerja untuk membawa barang dagangan saya ke negeri Syam dan ke negeri Yaman." Geukalon lé Rasulullah, "Oma, nyoe pat keuseumpatan. Soe teupeue deungon na useuha ulôn tuan bacut-bacut lagée nyoe, ék lôn bantu paman." Geucok peungumuman nyan lé Nabi geujak u rumoh Khadijah. Khadijah teukeunal jameun kon saudagar kaya, cukôp kaya Khadijah. Teungku, soe kaya Khadijah ngon Muzdalifah di Jakarta tu hana meupat nyan. Cukôp kaya Khadijah, cukôp kaya, milioner. Watée trok Rasulullah u rumoh Khadijah, Rasulullah antrian geudong likot geumat peungumuman. Teungoh geudong-dong Nabi, na peumbantu Khadijah beunama Zaid bin Harisah, ureuëng agam ka ureuëng inong bék salah muphom. Geujak sak bak Khadijah, "Khadijah, Khadijah, peue tra? I luwa na Muhammad, Khadijah." "Muhammad toh?" "Muhammad aneuëk Abdullah." "Abdullah toh?" "Abdullah cucu Abdul Muttalib, aneuëk Abdul Muttalib, hai." "Oh, nyang jaga Ka'bah Baitullah." "Beutôi." "Meunyoe meunan tayue tamong laju hana tuwah antrian." Nyan kalon. Rupanya jameun kon ka na peunyakét nyan rupanya. Tanyoe keu lagée nyan silawét nyoe ka baya cocok péng BLT ka meunan kan? Bayeue tadong rot likot, "Adék pak keuchik, pak." Hana tuwah antri, tamong, tamong laju nyan. Beurubah atra nyan pajan watée ka na Islam. Watée nyan gohlom na Islam. Hinoe ka mubah peunyakét nyan, Islam na trok keunoe? Trok, oh, alhamdulillah. Ka keuh bak watée nyan geutamong laju Rasulullah meurumpok deungon Khadijah. Geutanyong sagai bak Nabi, "Muhammad, na lôn Khadijah. Nyoe pat na dua boh barang, reuncana saboh barang neuk ba u nanggroe Syam, saboh teuk u daerah Yaman. Lé gata ho reuncana taba?" Neuteurimong Khadijah, "Ai ka pasti ka lôn jok barang-barang." Meunoe mantong Khadijah, "Ulôn tuan u nanggroe Syam mantong. Kareuna bak watée ulôn tuan muda 15 thon peureunah geuba lé paman mantong meuho jalan." "Oh, meunyoe meunan ka jeuet. Maisarah, Maisarah." Nyan Maisarah ka ureuëng inong beuh. Maisarah ureuëng agam, nan lagée ureuëng inong. Maisarah ureuëng, bék salah peugah Rasulullah jeuet agoe geujak-jak ngon ureuëng inong, pakon kamoe hanjeuet jak ngon lakoe gob. Hanjeuet. Ureuëng agam Maisarah. "Maisarah, na lôn Khadijah. Singoh beungoh beurangkat gata deungon Muhammad, kareuna Muhammad barô singoh keureuja bak geutanyoe meurupakan uroe peurtama, mungken peurjalanan dan peungalaman masih kurang beusama gata. Tapeungon Muhammad." "Siap, Khadijah." Singoh uroe trok Rasulullah geujak cok barang. Geulakée idin bak Khadijah. Lalu geuteubiet Maisarah geuneuk ikot Nabi. Geuhôi Maisarah lé Khadijah. "Maisarah, keunoe kajak nyoe." "Peue tra Khadijah?" "Le that-that lôn deungoe beurita-beurita aneh teuhadab Muhammad nyoe. Ci takalon seulama lam peurjalanan ngon gata. Peu kheueh na keujadian-keujadian nyang aneh nyan? Meunyoe na, tabi thée bak lôn mantong." "Siap, Bos. Beurangkatlah." Rupanya mi meutuwah abu nyang beurbahagia, bit-bit lagée nyang geudeungoe-deungoe lé Khadijah. Keutika dalam peurjalanan bak teungoh-teungoh padang sahara, mi meutuwah, geukalon lé Maisarah. Ureuëng laén banmandum teungoh itot lé uroe tarek. Rot ateueh uroe tarek, rot miyuem padang sahara hana pat meusoe. Tapi Nabi Muhammad dipeulindong oleh awan, mi meutuwah. Teuhôi Maisarah, pakon ilée Muhammad na awan peupayong? Geubeudôh Maisarah bagah-bagah, bagah-bagah, geujak peutoe droe ngon Nabi. Mudah-mudahan lôn dong ipeupayong lé awan. Arab awan-awan gadôh keu Nabi. Tinggai geunyoe kai gasée laju-laju woe awan nyan. Meunan silom keutika teungoh geumeukat Rasulullah geukalon lé Maisarah teukeujot geuh. Ureuëng laén ka mulai meunoe beungoh ka geubuka lapak hana soe meutanyong pih. Rasulullah barô trok geubuka. Padahai uroe peurtama na sidroe ureuëng inong tuha hireuen geuh, nyan laén that peudagang nyan beureukan hantom deuh lagoe geujak peutoe ngon Nabi. "Neuk, neuk, neuk, gata pat?" "Lôn tuan di Meukah, Mi." "Soe nan gata?" "Muhammad." "Muhammad? Hantom tadeungoe, huh? Rupanya nama Muhammad hantom na." Hireuen lagak that-that lagoe nama, makna-makna cukup indah. "Neuk, peue tra taba neuk meutuwah?" "Na bacut sapeue, ija, jilbab dan sebagainya." "Ci buka neuk." Geubuka lé Rasulullah. "Meunoe neuk, nyang nyoe padub sikrek?" Geuseuôt lé Nabi deungon leumah leumbut, "Meunoe mantong, Mi. Meunyoe mi padub ék neubayeue?" "Neubi keu lôn bacut mantong keu ongkoh ba, kareuna hék bacut jiôh peurjalanan." "Meunyoe meunan tajaweueb neuk, lapan krek tabalot, lapan krek tabalot." Teungoh geubalot lapan krek, ka trok ureueng inong rot déh lom. "Nyang nyoe padub sikrek?" Teungoh geubalot rot déh, ka trok rot déh lom. "Nyang nyoe padub sikrek?" Teungoh geubalot rot noe, ka trok rot déh lom. "Ilôn dua krek." Teungoh geubalot rot déh, ka rot déh lom. Rab geukheun Nabi ka balot keudroe bandum. Siap kabeh barang. Tahe Maisarah, "Ka palong, hantom lôn kalon lagèe nyan ureueng Meukah." Geuwoe Rasulullah u kota Meukah, geujok modal, geujok laba keu Khadijah. Tahe Khadijah, "Yeh, barô uroe peurtama ka that jai laba lagoe. Padahai pangkai dua neuk tajok keu jih laba cukôp jai. Keu ureueng laén tajok pangkai, ureueng-ureueng gadôh pangkai-pangkai hana meuho." Tahe Khadijah. Watèe nyan geukheun Khadijah, "Muhammad, minggu keue talangkah lom beuh, nyoe istirahat uji lhèe siat nyoe pat bagian gata." "Terima kasih, Khadijah." Watèe ka geuteubiet Nabi, geuhôi Maisarah, Maisarah keuneuk pajak. Peue teuma na ka kalon. Alah, Khadijah cukôp hayeue. Tra, cukôp hayeue Khadijah. Peue teuma, cukôp hayeue, hana kuteumé peugah. Iban hayeue hana kuteumé peugah. Nyoe Khadijah, i kamoe Khadijah kon. Itot lé uroe tarek lam padang sahara, Muhammad Khadijah, Muhammad. Na awan peupayong Khadijah. Ilôn jak kutoe droe rab Muhammad, Muhammad rab gadôh payong. Watèe imeukat Khadijah cukôp hayeue, cukôp hayeue. Geusimak lé Khadijah, geudeungoe lé Khadijah ban-bandum pujian Maisarah teuhadab Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe nyan kheueh awal mula terpikat dan terikatnya hati Khadijah jatuh cinta terhadap Rasulullah. Lheueh geudeungoe ceurita nyan lé Khadijah, meuteupikat até geuh. Lé Abu Jahal na peureunah geujak lamar Khadijah, nyang keu nyan awai mula Abu Jahal beungèh keu Nabi. Geujak lamar Khadijah, geuba unta na padub ploh boh. "Khadijah, Khadijah, ha, ha, ha. Nyan unta nyan ata meunang meu'en gulat baroesa, 100 boh nyan. Katém ngon lôn puhan, meunyoe katém unta nyan keu jeulamé kah." Geukheun lé Khadijah, "Nyan pat jurông kajak horot keu keudéh." Han geutém, han geutém. Bak watèe geuteupeue lé Abu Jahal, Khadijah jatuh cinta keupada Nabi Muhammad, cukôp beungèh Abu Jahal. Ngon sigam gasien nyan itém, ngon droe kukaya han itém. Beungèh that-that. Nyan awai mula beungèh Abu Jahal biah nampak. Rupanya mi meutuwah han ék geutheun lé Khadijah mi. Meunyoe bak surah geutanyoe na lagoe kana awai-awai. Alah, watèe bang-bang geujak lamar lé Abang Din awai. Pura-pura hana lom. Lé geutanyoe bang-bang geulamar kon na peurasaan meunan mi kan? Oh, nyang taeu muka Bang Din keunoe tanya. Lam pingan bu teungoh pajoh bu, lam pingan bu Bang Din. Keudéh bak bara, bak tampông deuh Bang Din. Nyang bahaya na nyang teungoh toh ék, lam ék Bang Din. Artinya apa? Begitulah terpikat hati dan cintanya kepada seseorang. Makanya kata orang, bila cinta sudah melekat, naik kucing tak mungkin rasa coklat. Ka? Geuhôi Maisarah, "Maisarah!" Peue teuma Khadijah? Rasa cintaku terhadap Muhammad, Maisarah, laksana bom waktu, bisa saja suatu ketika akan meledak. Han ék lôn peutheun lé, Maisarah. Man pakriban Khadijah, ci tanyong siat bak Muhammad, ék geutém rumoh tangga ngon lôn? Geubeudôh Maisarah geujak meurumpok ngon Nabi Muhammad. "Muhammad," geutanyong lé Maisarah, "meunoe ilôn nyoe umpama ngoe, beuh, umpama ngoe. Seulangké ilôn nyoe." Peue teuma geutanyong? "Meunoe, ék neutém rumoh tangga ngon Khadijah?" Geujaweueb Nabi, "Bèk kamayang-yang, malèe ateueh." Pakon geujaweueb meunan i Nabi? I Nabi geuthèe droe. Han mungken lah milioner kaya raya galak keu lôn, lôn cuma aneuk buah beliau. Lôn nyoe kon aneuk buah beliau. Beliau milioner, hai lagèe geutanyoe, lagèe geutanyoe, ho ka, lagèe geutanyoe. Meuseu lagèe geutanyoe jinoe. Oh, rupanya na utosan meuseu Jakarta jak meurumpok ngon geutanyoe, Teungku, amanah Pak Jokowi geujak cok droen keu meulintèe beliau. Yakin? Han yakin, geusangka thèe droe teuh kan? Begitulah, begitulah bandengan. Maka geukheun lé Nabi, "Hai, bèk tapeugah-peugah lé, deungoe gob malèe ateueh, bèk tamayang-yang ata nyan." Geukheun lé Maisarah, "Muhammad, kon, kon, jai lôn kon serius lôn." "Kon tak serius that-that, bèk deungoe gob malèe ateueh." "Beutôi Muhammad, ilôn nyoe geuyue peusampoe lé Khadijah ék neutém rumoh tangga deungon beliau." "Meunyoe nyan masalah, kon jawaban bak lôn. Lôn peutanggoh singoh uroe lôn jaweueb. Lôn woe u rumoh lôn tanyong ilée, lôn mita restu bak paman ulôn tuan Nabi Thalib. Ah, meunyoe meunan singoh kamoe preh." Geuwoe Nabi u rumoh geuceurita bak paman. "Paman!" "Peue teuma Muhammad?" "Paman!" "Peue teuma?" "Meunoe paman, geutanyong lé Khadijah, ék lôn tem meurumoh tangga deungon beuliau, lôn jak mita restu tanyong bak droeneuh ilée." "Ah, cit taulang peue teuma, peue teuma, peue teuma, peue teuma." "Ah, meunoe Khadijah geupakat ulôn tuan meurumoh tangga." "Peue teuma, peue teuma, hana geupaih, hana geupaih, peue teuma, sigoe teuk, sigoe teuk." "Ah, Khadijah geuajak ulôn tuan meurumoh tangga ngon beuliau, pakriban meunurot peundapat paman?" "Khadijah?" "Nyoe paman." "Khadijah?" "Beutôi paman." "Ah, bunyi péng nyan." "Silahkan, silahkan, silahkan." Gohlom Islam watée nyan, meukeun péng lam ulée geuh. Ka keuh meurumoh tangga lah Rasulullah deungon Khadijah, mi meutuah. Watée meurumoh tangga Rasulullah deungon Khadijah, Abu Jahai ka meupép-pép i luwa. Kée hana deuh, padahai kée ureuëng teuga, kée ureuëng kaya. Ya, ka beungéh, ka beungéh Abu Jahal. Keutika Rasulullah ka jeuet keu rasul, Abu Jahal teutap geuék beuet. Bèk neupiké Abu Jahal hantom ék beuet. Teutap geuék beuet geujak deungoe peungajian-peungajian Rasulullah. Tapi tujuan Abu Jahal geuék beuet, geujak mita keusalahan Rasulullah. Maka jih ureuëng-ureuëng ék beuet lawét nyoe nyang mita keusalahan gurée, nyan keuh nyan bi Abu Jahal. Jak preh-preh putra salah, putra salah. Ya, neukalon kok beungéh Abu Jahal. Hiduplah Rasulullah bersama, Masya Allah bahagianya. Man lôn deungoe-deungoe teungku Rasulullah poligami lagoe. Nyan poligami keududoe. Lheueh hana lé, Rasulullah kon poligami, monogami. 25 thon Rasulullah bersama, bahkan banmandum aneuëk Rasulullah lahé meulalui Khadijah. Aneuëk peurtama Qasim, aneuëk keudua Abdullah, nyang keulhée Ibrahim teungku, nyan bak Maria Qibtiyah. Peuet boh teuk inong aneuëk Nabi, hai, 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 aneuëk inong Nabi toh-toh rot? Nyang peurtama Zainabun. Zainabun keumudian geupeukawen lé Nabi ngon Abu Al-As bin Rabi'. Lahé sidroe cucoe geuboh nan Umaimah. Keunan teungku kalon lam hadis Sunan Nasa'i bahwa Rasulullah keutika geuseumayang peureunah geutingkue cucoe lam seumayang teungoh geubaca Fatihah. Watée geurukuk geusujut, geucok cucoe geupeuduek keudeh bak tika musalla. Nyan cucoe nyang geutingkue lé Nabi lam riwayat teuseubut soe, nyan keuh aneuëk Zainabun nyang geupeukawen deungon Abu Al-As bin Rabi' beunama Umaimah. Rupanya Umaimah 10 thon keumudian neucok pulang oleh Allah Taala. Aneuëk Nabi nyang keudua, Ruqayyah. Geupeukawen Ruqayyah lé Nabi kali peurtama ngon aneuëk Abu Lahab, Utbah. Nyang keulhée Ummi Kalsum, geupeukawen deungon Utaibah. Bak watée Rasulullah mendakwakan dirinya menjadi rasul, rupanya Abu Lahab cukup beungéh keu Nabi. Geukheun bak aneuëk geuh, "Utbah, Utaibah, taleuek mandua droe aneuëk Muhammad." Ka keupayah taleuek. Udeblah bak watée nyan Ruqayyah dalam keuadaan janda. Lalu keumudian geucok Ruqayyah geupeukawen deungon sahabat droeneuh Nabi bak watée ka masa keujayaan Islam, beunama Utsman bin Affan. Lahé-lah sidroe aneuëk beunama Abdullah. Watée Abdullah umu 6 thon hijrah keu Madinah, Abdullah meuninggai di Madinah. 2 buleuen keumudian, rupanya Ruqayyah juga mengikuti aneuëknda teucinta, beliau pun meninggalkan alam dunia. Tinggallah Utsman bin Affan dalam keadaan sendirian duda. Lalu neucok Ummi Kalsum lé Nabi meunyoe kheun geutanyoe peutueng balée. Geupeukawenlah Ummi Kalsum deungon Utsman bin Affan. Makanya di dalam kitab sejarah geutanyoe, yaitu kitab peue geukheun nyan, Khulasah Nurul Yakin kana, kana meutuléh nyan lakab keupada Utsman bin Affan Dzunnurain. Peue teuma Dzunnurain? Memiliki dua cahaya. Pakon geuseubut nyan? Karena Utsman geureumpok meukawen deungon dua droe aneuëk na, nyang peurtama Ruqayyah, nyang keudua Ummi Kalsum. Nyang teurakhir aneuëk Nabi Fatimah. Geupeukawen Fatimah deungon Ali bin Abi Thalib. Lheueh geupeukawen Fatimah deungon Ali, lahé lah aneuëk Fatimah. Padub droe aneuëk Fatimah neuk? Padub droe aneuëk Fatimah beusama Ali? Aneuëk Fatimah padub droe? Aneuëk Fatimah padub droe? Soe nyang jeuet meurumpok syeuruga? Nya, nya. Aneuëk Fatimah padub droe? 50 ribée jeuet. Soe nyang jeuet jaweueb hana masalah. Dak ureuëng tuha jeuet, mak aneuëk miet jeuet, mi hana malée jak keunoe cok syeuruga. Padub droe aneuëk Fatimah? Aneuëk miet dua droe. Ma aneuëk miet padub droe aneuëk Fatimah? Dua. Yah aneuëk miet padub droe aneuëk Fatimah? Santeut berarti. Ma aneuëk miet, yah aneuëk miet, aneuëk miet santeut. Aneuëk Fatimah nam droe. Ka palau. Barô kudeungoe teungku, untông na neujak malam nyoe. Teuh nam droe aneuëk Fatimah, nyang peurtama Hasan, nyang keudua Husein, nyang keulhée Muhsin, nyang inong lagée nan aneuëk droe keu Fatimah, Ruqayyah, Zainab, Ummi Kalsum. Peuet droe beulinggai, dua droe seulamat hingga sempat beurumah tangga, itulah Hasan dan Husein.